Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hanesan ita akompaña atividade nasionál nian, katak horisehik órgaun soberanu Parlamentu Nasionál hahú ona plenária dahuluk ba sesta lejizlatura ninian. Enkuantu ohin hanesan loron baibain, loron sesta-feira, hanesan baibain Parlamentu Nasionál la iha plenária. I tuir observasaun ne'ebé mak Timor Post halo iha Parlamentu Nasionál ohin katak atividade la'o hanesan situasaun anteriór. Prezidente Parlamentu Nasionál atuál, Señora Fernanda Lay, hola nafatin iha ninia gabinete no kontinua halo preparasaun servisu ba segunda-feira. Jornalista sira, maluk média nasionál sira hotu tenta atu halo entrevista ho Prezidente Parlamentu Nasionál atuál, maibé Señora Prezidente Parlamentu Nasionál rasik la disponivel atu entrevista, maibé hamenak de'it katak sei konsentra hela ba atividade segunda-feira nian. Aleinde situasaun ne'ebé maka ita observa husi Prezidente Parlamentu Nasionál nia parte, ita mós observa husi bankada parlamentár, iha ne'ebé ita haree bankada CNRT, liuliu deputadu foun sira maka mai introdús servisu, i bankada Fretilin, posibilidade boot, iha oras ne'e daudaun reuniaun la'o hela iha bankada Fretilin, foka liu ba atu troka xefe bankada. Tuir informasaun ne'ebé ita rona katak atu troka xefe bankada. Enkuantu bankada sira seluk mamuk, hanesan bankada PD nian, ita bá vizita sira-nia fatin, maibé la iha deputadu balun iha ne'ebá. Inklui mós bankada KHUNTO, la iha deputadu sira iha ne'ebá. Enkuantu iha bankada PLP, iha deputadu balun marka prezente. Maibé atividade la'o hanesan baibain iha de'it bankada. Tuir situasaun ne'ebé mak ita akompaña katak bankada sira ne'ebé mak ita vizita bá, sira hotu-hotu ko'alia hela kona-ba segunda-feira ninian. Ajenda segunda-feira maka sei hili kompozisaun estrutura meza Parlamentu Nasionál. Prezidente horisehik hili ona, i segunda-feira sei hili vise sira. No mós sekretáriu meza, ho mós aprezentasaun xefe bankada sira. Ida-ne'e maka atualidade ne'ebé Timor Post hato'o husi resintu Parlamentu Nasionál ba maluk telespetadór sira. Keta haluha kontinua asiste nafatin konteúdu sira ne'ebé mak ita publika tuirmai.